Paitang kambing, oh. 2 kilo to. Luluto natin. Gimasin, mga kablog, oh. Kamyas para sa papaitan. Masarap sa papaitan kung maraming luya. So, 2 kilo to. Kumunti. Papaitan, mga kablog, oh. Papaitang kalding kambing. Kanding. Mga kablog, pwede na to, luto na. Pinapaitan kalding. Nagimas. Nagimasin, mga kablog, oh. Pangalan.